3, 2, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 5! Aua! Ich krieg's nicht rausgezogen. 3.